Još jedan put dobro večer, dobri ljudi! Je li vam hladno? Tako je. Večeras smo se okupili na ovom divnom mjestu da ispratimo staru, dočekamo novu godinu sa pjesmama, lijepim riječima i lijepim željama. I sa mnogo pucnjave, je li? Kako to obično biva. Jeste spremni da se dobro zabavimo? Levi ruke i jedan veliki aplauz! Još jače! Ne govori ništa, pusti neka oči napišu. Tišini ko po platnu svaku riječ. Prošli mi smo pola svijeta, dobroga i loše bilo je. A samo ti si znala moje tajne sve. Kad se duša kao nama otkrije, ni sa jednom ne bi bio radije. Kao sa tobom, kao sa tobom. Samo reci da, reci da ćeš biti jedina. Ova duša samo tebi prima. U dobru i u zlu, reci da. Pa da ovo srce zaigra, kao prvi. Gledaš me kao da se znamo, stranca dva, eto to smo samo. Pričaj mi, gdje si ti bila, oklive su kiše, nek ova noć na tebe miriše zauvijek.
živi, zdravi, na sve, i srpski pametni.